Phela. Hey, I'm bored mntu wami kanjani. Ndibhorekile mara. Hayi bo ndinayo isolution yokubhoreka kwami. Yandibhoreke the whole day namhlanje. Phela. Endagqiba kudala ucela undenzela into stand. Kamamele phela. Phela kanimamele. Kandiphe mntu wami. Kandiphe Fondini. Ngithini wena? Kandiphe. Waqhubeka ndipha. Kandiphe phela mani yintoni? Ndikuphe ntoni ngoku? Uthini wena na? Kandiphe kayi-1 nje kayi-1. Dlengisa uthini? Kandiphe ixesha Fondini. Kandiphe ixesha into enzima undiphe ixesha ombehla banilindile pha. Yintoni wale nto kangaka? Ndikuphe ixesha. Yintoni walaweka ucima ndicela ntoni tata? Ndiyazi kaloku mhlawumbi andiyazi. Sis, ninzulu ningabantu ababhinqileyo. Kubani ixesha? Ungatshongo nje uba ufuna ixesha. Ndifuna ixesha. Utshilo wathi ufuna ixesha ube usithi khandiphe ixesha. Ixesha, yes. Khandiphe ixesha. Ngowutshilo kaloku from the start. Okay, khandiphe ixesha. Ube kuthini ungatshongo sekuqaleni. Ucima ndicela ntoni wena? Khaya kompehle Brian ixesha lakho ngu-10 to 7. Yo, hayi ninzulu nibhinqileyo. Kini sitho wahasha umuntu ngicela ixesha. Into engenamsebenzi. Shi khandiphe ntoni? Wazi ntoni wena ngophiwa? Shi. Ha.